Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli kutimvera nthawi ino yam'mamawa lolemba pa 20 mwezi wa Julai. Programu yake ya kulinje pano pa wireless ya Times. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Programu imeneyi timakhala tikukubweretserani nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza magawo madera osiyanasiyana achuma chitukuko za umoyo koma makamaka magawo osiyanasiyana amene akukhudza dziko lathu komanso Amalawi. Tsiku la lero nkhani yake yayikulu ndi kulengeza kumene boma la UK lachita kuti lachepetsa thandizo la ndalama limene limapita ku dziko la Malawi. Pofika mchaka cha tikhale odzidalira oyima patuka koma padali pano zikutanthauzanjinso zimenezi ndiye tikhale ndithu ndi olankhulapo osiyanasiyana ngati pali kuthekera ndithu tikuyembekezeka kukhala ndi olankhulira boma nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba komanso ndithu tikhale ndi amene amalankhulapo makamaka pakayendetsedwe ka ntchito za boma Awire Kambwandira komanso ndithu tikhale ndi katswiri pa nkhani za chuma Happy Chirwa. Koma mu studio muno ndilinso ndi Wanangwa Chafulumira amene ndithu tikhale tikuthandizana kuwunikira nkhani imeneyi. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino kwambiri. Tisanayambe pamene paso ndingonenanso kuti tilinso ndithu ndi atolankhani athu maboma umo Innocent Kalikokha, Patrick Nyirenda komanso Vinjero Mkandawire amenenso akhale akumva maganizo kuchokera kwa Malawi pa nkhani imeneyi komanso osayiwala ndithu pamakina tili ndi Chisomo Khaso amene akuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino. Tili live pa tsamba lathu la Facebook pomwenso mutha kutitsatira ndi kupereka ndemanga zanu pa nkhani imeneyi. Nkhani yayikulu boma la UK lachepetsa ndithu thandizo lake, lalengeza kuti lachepetsa thandizo lake lopita ndithu ku Malawi ndipo izi zichitike mwapang'ono kuchokera chaka chino kufikira ndithu 2028. Wanangwa tiyambire pamene papa kuti zimenezi ukuziona bwanji ndipo zikutanthauzanje ku dziko la Malawi? Zimenezi ndi nkhani ndithu yomvetsa chisoni komanso yodzetsa nkhawa pakati pa Malawi chifukwa kufika tsiku la lero Malawi likanali dziko limene likudalirabe maiko ena kuti zake zitheke. Timavutika mu zinthu zambiri sitimatha kupangira konkuno. Pali zinthu zofunika kwambiri monga fertilizer chifukwa tikudalirabe ulimi ku nkhani ya chuma, tikunenanso zinthu ngati mafuta timadalira maiko kuti timagula kunja, mankhwala ndi zambiri. Ifeyo patokha sitingapange ndalama zokwanira kuti tigule zinthuzi. So limodzi mwa dziko limene lakhali kuti thandiza kapena kuti gwira mkono pa nkhani la chuma ndiye ndi limene la United Kingdom. Ndi dziko limene liso tili nalo ndi ubale waukulu kwambiri chifukwa ndi amene mbuyomo anali ngati otilamulira mulamuliro wa atsamunda. Timayenera titu ndi abale athu enieni poyerekeza mwina ndi maiko ena kunjaku kuti sanayambe atilamulirapo. Koteroko kuti kuyamba mbale wamkulu ngati ameneyo kumanena kuti ayi ndikuchoka kapena ndikuchepetsa izi sindikuthandizani mwa njira ina yake ndi chinthu choopsa. Ndalama ikusoza kuoneka ngati mwina ndi yochepa, mwina ndi around 120 billion pachaka koma ndi yayikulu makamaka puthenga umene kupereka. Malinga ndi mmene ndanenera mzoti ngati abale enieni anena kuti ife tayamba tayima zikhozoperekanso ndithu maganizo ena kwa azinzawo. Tisayiwale kuti Malawi muno kuchokera mbuyomo kachitidwe kathu kathandizo kanabwera kadzama TCAPS, Common Approach to Budget Support. So pano mu CAPS mudza anthu amasonkha ngati kuti chithumba chimodzi akubweretsa ku America, kaya ku Portugal, kaya ku UK nayika chithumba chimodzi kuti aziona kuti kodi Malawi itithandiza motani. Mmodzi wamkulu amene ndenda amenewa imene akuchotsayi ndi imene amayitsa kuti
direct assistant. So ikamachoka direct assistant imeneyi soyeza kuti pali uthenga umene tikuyenera kudankhawa. Chabwino zimenezi tikayang'ananso magawo amene akuonetsa kuti ndalama zimenezi zimapita mchaka mwachitsanzo wanena kale kuti si ndalama zambiri koma ndalama zofunikira zikuperekanso sigino tinene choncho pobwerekera mawu achingerezi ku anthu ena. Tikayang'ana tikuona kuti zimapitanso magawo ofunikira nkhani za umoyo, nkhani za uchembere wabwino, nkhani za HIV ndi zina zotero. Magawo ofunikira takhala tikukamba mbuyomu kuti mwina dziko la Malawi litawunikiraponso nkhani zimenezi kuti munthu umatha pakhomo kuti chabwino wina akazikuthandiza sopo koma ufa uzipeza wekha. Komano mwina Malawi takhala dziko lijoti ufaso tikuyang'ana kuti ena atithandize zinthu zina zake zofunikira kwambiri. Izizi zikamabwera makaso kukhudza magawo amene ofunikira kwambiri pa umoyo komanso kuti dziko la Malawi liziyenda bwino, Amalawi azikhala moyo wabwino. Zimenezi zimwina nkukhala ndi zotsatira zotani poyerekeza ndi mwina azikanakhala kuti zikupita ku magawo ena. Pali mavuto amene tikumane nawo, mwina mavuto akakhala okulirapo chifukwa mavuto tinawo kale. Komano apapa tinene kuti tsopano mavuto akula kwambiri chifukwa chakuti kamodzi kena kamene timathandizikanako kachoka. Monga nanena poyamba kuti choopsa kwambiri ndi chakuti nanga si imene zikuyenderamo iyoyo akumati official direct support achosa kaya direct assistant imene angatchulire mu kuti order. So pano akachosa imeneyo chikuopsa ine ndi chakuti zikutengera ngati kuti ankolo wako mene kuneneramo amakuthandiza mwina zina ndi zina kuifa choti wendo ochepekedwa ndi ankolo wako omwewo pa akuyenda bawo ndi azinzawo akanene kuti inewe sinzathandizaso sakusamala kapena iye zandivuta mwachidziwikira anzawonso anena kuti ngati amalume ake akunena kuti amene ndi osathandizika ndi kuli bwanji ifeyo ngozi yayikulu. Tili ndi mavuto kwambiri muzaumoyo, tili ndi mavuto kwambiri maphunziro, tili mavuto azachilengedwe amakhudza ako ndalama imeneyi komanso zimene za uchembere wabwino komanso kulimbikitsa democracy. Fa gwero laupita patsogolo dziko ndi democracy. Mosemo akangochosa kameneko palibe ndithu nkhawa yoti ngati Amalawi tikuyena okhala pansi ndikulingalira kuti kodi kupita kutsogolo tiyitani. Chabwino ndi palaini mmene ndinafotokozera muja tilinso ndithu ndi akuluakulu angapo amene akhale akuthirira ndemanga zawo koma choyambirira timvenso kuchokera kwa nduna yozofalitsa nkhani amene amalankhulira boma la Malawi kuti kodi nkhani imeneyi akuiona motani. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Inetu ndadzuka bwino kaya ine. Tadzukanso bwino olemekezeka Shadrack na Malomba, tithokoze kuti muli nafe mpulogalamu yathuyi. Choyambirira kwambiri tikufuna kumva kuchokera kwa inu kuti UK ndi mmodzi mwa othandiza dziko la Malawi, akhala partner ya Malawi zaka zambiri. Ngati boma mukuona bwanji kuchepetsa kwa thandizoli ndipo pali mapulani otani oteteza ntchito zofunika zomwe zimadalira thandizo limeneli? Tiyambe ndikuthokoza dziko la United Kingdom komanso maiko ochuluka amene akhala kutithandiza mbuyomo, kutithandiza mu njira zosiyana-siyana, kuthandiza ku ntchito za umoyo, ntchito za ulimi ndi ntchito zosiyana-siyana, chitukuko, misewu ndi zoterozo. Tithokoze maiko ngati amenewa. Pameneno tikulandira kapena information ngati imene yakuti United Kingdom ichepetsa chithandizo chake mpaka na kudzafika mu chaka cha 2028-29. Ife kuno ku Malawi tisakhale ngati kuti tisachione ngati chinthu chachilendo yayi, tisakhale chachilendo chifukwa chakuti no maiko anzathu kumeneko nawonso ali pa mavuto. Munthu umamthandiza nzako ngati weyonso kunyumba kwako kuli bwino kaye. Nde maiko enawa aliso ndi mavuto awo kumeneko anthu akufunitsitsa kuti ngati ku America kuti America first, kusonyeza kuti iwo aone mavuto awo kaye athandize
ma-Americans okhaokha kaye asanathandize anthu ena. Tikapitanso ku United Kingdom nawonso aliso mu ndondomeko yomwe kuchepetsa chithandizo chimene amapereka ku mayiko. Ndiye ifeyo noti ngati kumapeto inde tivutika komano timene chonchi ndiyambe kuyankhula kuti no izizo zikuchitika kumayiko konso nawonso ali ndi mavuto awo amene akuwapangitsa kuti kusathe kupereka molowa manja kwa anzawo kwa mayiko ngati ife. Ifeyo noti tikafika kumayiko mukumbukira bwino apresident yake atalowanso mu nyumba malamulo poyankhula pasona ananena kuti tikufuna tichoke kudalira zopemphapempha tizitha kuzipangira toka kupempha sikumakhala ndi ulemu, kusonyeza kuti boma la DPP linazindikira kale kuti no njira yopemphayi si njira yoti ikayendetsere boma mwabwinobwino ayi. Tiyeni yanditu Amalawi tigwire ntchito ndi mmene apresident atananenera tiyeni tonse tigwire ntchito yakuti tikatukule dziko lathu, tigwire ntchito. Tikagwira ntchito choncho ndiyeno misonkho ipezeke, misonkhoyo ndiye ikatithandizire ife tomwe. Ndiye mukafunsa kuti kodi tikupanga bwanji, mukudziwa kuti no tikukonzanso njira za katoledwe ka misonkho, komanso tikukonzanso njira zakuti no chumacho chizitetezedwa osamangoononga ndalamazo kuti ndalama zimene tisevezo osamangoyenda maulendo osamangogula katundu mosaoneka bwino. Ndalama zimene tisevezo tikathe kuthandizirapo kunjira ngati zimenezizo. Mafunanso ndinene apa kuti Amalawi adziwe kuti akandikoyamba aku UK kuchepetsa chithandizo chawo ni 2022 so chaka 2022 anachepetsa chithandizo chawo kufika so cha 25 million pounds. Panopa akuchepetsanso komano mbali nayi tikumaona kuti kumene kukwangochitika zisankho kumene ku UK iko kubwera prime minister wanyuwani ndiye mwina mwake mapolisi amasintha. Tikumvetsedwa kuti no ana boma limene napitali nimapanga zakuti lichepetse chithandizo chimene chopita kumayiko ena kunja, komano tikumvetsedwanso kuti amene akubwera akuganiza zoti aonjezere ndalama zimenezo. Koma izozo zisatipangitse kuti ifeyo tikhale anthu ongodalira za eni ache. Tiyeni Amalawi nthawi yakwana yakuti tiyambe nokupanga ife tokha kupanga zathu. Ndimanenanso ndine chonchi kuti mmene anenera mu ripoti yawoyo anena kuti iwota akuchoka kuthandiza ati from being a donor to an investor, from being from providing grants to providing expertise, from providing service delivery to supporting systems. Izi ndizone kuzikusonyeza atu nekuti izi ndizinthu zabwino kwambiri. Atithandizira ma investors abwere kumayi kuno, atithandizira ma systems athu kwatesa kungompasa munthu ndalama osamuuza kuti ndalama zimene zikagwiritsa ntchito bwanji ndizakumatiza kuti apo ndalama zijakuzipa. Atithandiziraso pamenepo ndiye mbali nayi ndiyoti ife tikhale tichoka popo Malawi tigwireni ntchito kuti ifeyo now we should be saying we are on our own. Let's be responsible or in charge of our own destiny as Malawi. Zopemphazi zonyozetsa ndi muna mwake mawu underline mawu kuti kupemphapempha nkonyozetsa kuti ife Malawi tigwireni ntchito kuti tidzipulumutse tokha tipite kutsogolo tokha. Zikomo kwambiri nduna mwina funso lina lotsatira mwafotokoza ndithu kuti boma lili ndi ndondomeko komanso mapulani oonetsetsa kuti ndife dziko loyima patokha sitikudalira kupemphapempha nzonyazitsa. Koma tikayang'ana panopa tili ndi ma immediate needs amene akufunikira thandizo, ngakhale ndondomeko yathu yachuma ili ndi magawo ndithu onetsa kuti mbali inayi tichitapo tikatolera misonkho mukunenayo, mbali inayi anzathu atithandizapo, komanso tikadali ndi kagawo kena koperewera kofuna kubwereka. Mapulaniwa takhala tukwamva ndithu kwa nthawi yayitali, koma in the immediate term mwina chitsimikizo ndi chotani kuti ngati dziko la Malawi tikwanitsede kuonetsetsa kuti mwina momwe mukhale mukupereweramo zinthu zikuyenda ndithu kuti tikufulumizitsa njira zathu zopangira ndalama zokwanira zimene ifeyo ngati Malawi timafunikira. Njira yoyambirira imene boma la DPP motsogozera nda Professor Mutharika ndi kusamalira zimene tili nazo kale, chifukwa
nthawi zambiri timaononga ndalama zomwe tili nazo kale, kuononga mu njira zosakhala bwino, njira zakatangale, njira zoononga malawansi, kumangoyenda kumangogula zinthu zosafunikira pa ofesi pa kampani muboma, kumangolembana zintchito osatira malamulo, kukwezana pa maudindo osatira izizo njira zoononga ndalama zimene tili nazo. N'chifukwa chake apresident ananena kuti tikuyamba ndayambitsa austerity measures kuti titeteze ndalama zimenezo. Ndi ndalama zija zikatetezedwa chonchicha ndino zipiteno kumadera amene ngati amatithandiza awo. Titero kuti ndalama zochokera ku United Kingdom zimakhala amene mwake less than 0.6% of the national budget. 0.6%, not even 1%. Ni ndalama zochepa. Suti kapena kuti ndikukhala kuti kuti achotsa 20% of the budget kapena 30% of the budget. It was 6.06% to be precise in the 2024-25 financial year. Koma nene makusira kuswani ndo kuti titeteze kai zinthu zimene tili nazo. Yamba ndi expenditure. Tichokenso tuone kuti kumene timapanga ndalama ndikuti. Tikunena kuti kumayi kuno pali zinthu momwe napangira kuti ATA kuti agriculture, mining, tourism, manufacturing. Izizo ndi madera amene tingapange ndalama mwachangu. Tikapanga ndalama mwachangu ndikumapeza misonkho ija tikumathandizira Amalawi, kumathandizira kuti tiyendetse dziko lino bwino. N'chifukwa cha mbulo nechekaona kuti posachedwa pa president akhazikitsa unduna wapadera wa mining. Anakhazikitsaso anayikaso kumeneko ku business iko ku industry ko anayikaso munthuso ochokera ku private sector. Kwa agriculture ako ndi kumeneko nkhani yambiri inali kuti thani ndi njala. Pamene tikuthana ndi njala ndetu tikulowanso mu nkhani yakuti tipange no maximize for export potential. Ndiye izizo ndi zinjira zimene tingapange toka kuti no mane ndi ma immediate needs amene tinawo pano. Koma tinene chiona pano chachikulu kuti pamene kapena nyumba mwagwidwa ndi kapena kuti uli mavuto azachuma timayenera kuchepetsa zochitika. Sumakhala kugula masuti odula, sumakhala kupita mudzikwati, sumakhala kupita maphwando, sumakhala kupita umayenera ndithu uteteze chimene linacho cholinga chakuti ana pa nyumba adye. Iyo ndi mentality imene mindset imene tikhala nayo Malawi kuti titeteze aliyense akaona Malawi akuononga chuma azikhala amene iyo mdani wake, mdani wa dziko lino, tizimudzudzula ndi kuthana naye. Ndemwina anduna mwakambapo ndithu kuti zifukwa zina zimene boma la United Kingdom ikubwereranso ndikuzanena kuti ikuchepetsa zimenezi ni nkhani ya zachuma. Koma mwinanso kumbali ena nkumaona chithunzithunzi china kuti mwina mwake zilipo zimene aona nkhani chamwakamba, nkhani zakatangale, nkhani za corruption. Tinenenso kuti izizi mwina zikupereka chithunzithunzi kuti mmene takhala tikusamalira ndalama zathu, nkhani malipoti amene akhala kutulukanso poyera nkhani zakatangale zosakaza chuma ndi gawonso lina limene latipangitsa kuti otithandiza ayambe ayimakayi kuti mwina mwake titawaleka kayi chifukwa kuoneka ngati akudya moonjeza. Khalidwe ngati wakatangalewu si mkhalidwe wabwino, woononga chuma si wabwino. Pamene wina akukuthandiza akupatsa ndalamazo iwe nkumakaba kapena wena nkumakaba, munthu amakhalabe ndithu amachita jenkha, amabwerera mbuyo. Koma mmene ndamvera mmene afotokozera mripoti yawo akunena kuti kumayi kuno njira zawo iwowo zimene kapena zifukwa zawo zimene amathandizira mayiko asintha kaye. Iwa kwatu kuno kulibe nkhondo, iwa akuyang'ana mayiko amene kuli nkhondo. Ife kwatu kuno mpamtendere ndi akuona kuti kunoko chimene angathandizire sikuti patsa ndalama koma kuthandizira mwina maupangiri osiyanasiyana amene ndanenera muchi. Momoti apereke ndalamazo mwina atipatsa aperekeze kuchipatala, atipatsa mabritish awo odziwa ntchito, mwina atipatsa madokotala, mwina atipatsa anthu odziwa kayendetsedwe kachuma, atipatsa anthu odziwa kulima ndi zina zoterozo, koma sapereka ndalama atipatsa expertise. Ndiye mwina mwake ndimene ndanenamo singadziwa kuti chachititsa ndi chani, koma mmene ndaonera mripoti mwawo akunena kuti iwo akufuna athandizire kwambiri
maiko amene ali akumana ndi nkhondo kapena amene tunena ku Russia muja Irani ndi zina zoterozo azithandizira kumene ku Sudani azithandizira kumene kwathu kuno nkhondo kulibeko kusonyeza kuti ifeyo tili ndi zonse zotiyenereza kuchita bwino tili ndi zonse zotiyenereza kuti tisamakhaliso tikudalira kupempha nkhani ndi yakuti kuti nchifukwa chani mbuyo monse mutakhala tikupempha kuti nchifukwa chani Amalawi timakonda kupempha kuti tilibe zoziyenerezazo azunguwo kumene kwakuti tili nazo tili ndi ufulu tili ndi anthu tili ndi nyanja tili ndi maminerals tili ndi zonse zotiyenera nkhani ndi yakuti tiyeni tikhale pansi tigwire bwino ntchito motsogozera president athu kuti tikatukule dziko lathu tikagwiritse ntchito zinthu zathu zimene tili nazo. Chabwino ndathokoza kwambiri anduna timvenso kuchokera kwa katswiri pa nkhani zachuma amenenso ali pa laini Happy Chirwa mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kaya kumeneko kunonso kwa chabwino. Nkhani ndi imeneyo kuchepetsa kwa ndalama zimenezi za thandizo lopita ku Malawi. Tikayang'ana kuchokera pambali ya zachuma mwina kungakhudze bwanji ndondomeko ya chuma ya boma komanso tikudziwa kale kuti ngati dziko tili ndi mavuto aja a ndalama kusowekera kwa ndalama zakunja zimenezi zimwinanso zikubweretsa zotsatira zotani pa chitukuko cha Malawi? Nthawi zambiri ndalama za boma mmene zimakhalira zingakhale ndi magawo awiri. Boma liyenera kukhala ndi ndalama zobwera zopeza imene tikunena kuti income. Ikapeza ndalama zimenezi boma silisunga ndalama zija limapasira anthu kunjira imene timanena kuti expenditure mu Chingerezi. Ndiye painakhala ndalama zopezeka ndalama zotuluka kuti boma likwanirise zimene likufuna komanso zimene anthu akufuna. Nde ndalama zimene zimakhala kawiri imene ngati public finance management zimakhala kawiri magawo atatu ngati kwathu ku Malawi kuno. Tili ndi gawo loyamba kumene zimachokera ngati ndalama zobwera ndi ndalama za misonkho. Gawo lachiwiri limakhala ndalama zimene timati donation zochokera ku donors zimozi mwa izo ndi zomwezi. Nde zikakhala kuti zachepa boma limakabwereka imene timati borrowing kapena momuno domestic kapena foreign zochoka kunja. Nde zikamachepa ndalama zija chachikulu chimene chimachitika ndiye kuti pamakhala ngati kampata kagapu ndithu kuti national budget imakhala ngati kuti yaperewelako pang'ono. Mwamwayi atipasa chithunzithunzi chonena kuti ndi gawo lochepa kwambiri kumbali ya ndalama zimene boma limapeza. So pano mavuto mmene mwanena muja makhala ngati zokhuza ndi chuma kapena nene kuti zingathe kupangisa boma kumawonjezera kubwereka ndalama komanso mbali za umoyo mbali za ulimi ndi zina zotere. Nde sikhala nkhani yabwino pamene magawo athu atatu aja kuti timapeza ndalama ku misonkho timapezanso ndalama za chithandizo magawo awiriwa. Nde chimodzi mwa icho chizikhala ngati chavutikirapo ndizoona mmene akunenera anduna olemekezeka kunena kuti zimabweresa kavuto kena. Ndizoona pamakhadi vuto lokulirapo chabwino koma pakadali pano ngati boma lathu la Malawi liyenera kusatira bwinobwino mmene zinthu zikuyendera chifukwa choyambirira tinaona mmene zinakhalira za USAID komanso pano zikubweranso zimenezi za UK direct funds. Pafupifupi plani yawo ndi pafupifupi 52% ya foreign commonwealth and development
support imene amapereka kubwera ku African Development kuchoka budget yawo imene pafupi 52% imene akuganizira kuti aichepese. ndemwina pali zifukwa zingapo zimene akumapanga ma planning ngati amenewa kapena akusatira njira zimenezi mmene tikuzisatirira mkafukufuku wa zachuma ndiponso ni mmene tikuzionera tikuzimvera ndikuziwerengera mmene zikuchitika maiko akunja. chabwino nde Malawi tikayang'ana no Malawi mwakambapo USAID apa tikuyang'ana United Kingdom komano ngati dziko chikuyenera kuchitika ndi chani kuti mwina tichepetse kudalira kwambiri thandizo lochokera kunja ndi kulimbikitsa chuma chathu chifukwa pa kukhala ngati kuti ndikapateni sopano a United Kingdom siwoyamba kuchita izi. Ife ngati dziko tiyenera kukhala tikugona maso athu ali kunja makutu athunso ali kunja kumamva kumaona kuthandiza tiyang'ane chisogolo tiyang'ane patali chifukwa tizaona kuti chikuchitika dziko lonse lapansi kumayiko amene amathandiza akuluakuluwa tinganene kuti ali pa njira imene mu Chingerezi tanena kuti tinganene kuti ali pa strategic shift akuyang'ana zinthu zokhuzana ndi national defense kwambiri yawo ya mkati ngakhale akumatchula ya kunja kuti kuthandizira mayiko ena ndizoona koma akuyang'ananso yawo kuti kodi kuziko kumene likupita kuli kukhala bwanji komanso ndi strategic shift imene ikuyang'ana kuti donor to investor model kuti asinthe kuti malumo mapereka ma donations iwo akufuna azipanga ma investments kuti azipezanso mapindu kumeneko ndi njira zimene ife tena kuona kuti kodi tipange motani ngati dziko la Malawi panopa tili ndi mwayi ku Malawi kunoko ndi dziko limodzi lodala mbali ya mmene Mulungu analipangira mzochitika zili pa nthaka ndiye tili ndi chuma chathu cha ulimi titakhala pansi kuyang'ana kwambiri kuti kodi tingapange bwanji kuti ulimi wathu ubwerese ndalama zochuluka ifanana kuti boma lili ndi magawo awiri a ndalama pali kupeza kwa ndalama ndi kuononga ndalama boma lililonse limene siliononga ndalama kuononga ndalama sili kunena kuja chichewa chake siningaziwa tingapange bwanji kuononga ndalama sili kunena kuja amanena pa nduna kwa zakatangale koma kuononga ndalama kuti boma limafunika lipange mange zipatala maskulu komanso misewu ndicho linga choyika ndalama ku private sector kuti anthu aja agwirezi ntchito kenaka akapanga zimene zapange ma profit apangeso ndalama zina zimene boma litenge ngati misonkho ndiye imazungulira munjira imeneyo ndiye kodi ulimi tipanga bwanji tili ndi chuma chambiri kumbali ya zokopa alendo ku Malawi kuno kodi kumene kuja tipanga bwanji komanso tili ndi chuma chambiri kumbali ya za miyala migodi imene timati mining kodi industry imene itipanga bwanji kuti tipange generate ndalama ziji chifukwa ngati mutaona pa magawo atatu ndanenaja kuti ndalama zopeza kuzera misonkho ndalama zina za donation ku Malawi imene tilili pa public sector yathu sitili ndi ndalama zokwanira zochokera ku makampani amene ala aboma kuti amapanga ma profit kukapanga declare kupereka uboma sizili choncho makampani amenewa ambiri mwayo akumayenda akumapanga malosi komanso boma limatengaso ndalama kuathandizira ndiye pafunika tipeze njira zonena kuti kodi kulimi tingapeze ndalama zochuluka bwanji kuza zokopa alendo tingapeze ndalama zochuluka bwanji nanga za mining tingapeze bwanji fa zimenezi ku Malawi kuno tili ndi njira zoti zilimo muno zitetezera sizikuzana ndi vuto lathu lija lonena kuti landlocked chifukwa tilibe port imene tingadalire kuti bweresaso ndalama zina zapadera za misonkho ndiyeno tizafunika kuyang'ana chimenechi komanso china chofuna kuchiyang'ana ndichonena kuti kodi pamene akunena kuti akusintha strategy yawo mayiko akunjawo china chimene chifukwa chake china ndi chiti pambali yonena kuti akuyang'ana zawo akufuna ma investment alinso ndi nkhani ya pasipasi imene akuyenda nayo ndiyokhuzana ndi imene timati donor fatigue afika ngati pa size yoti kutopa
uli monga ngati mmene umathandizira ku nyumba kumuzi, koma mmene unayambira 20 years ukathandizabe pa khomopo umafika pena potopa, ndi ukamatopa umayamba kusintha maganizo ako. Ndi chimene ichi tiyena tikhale nacho kunoko kwathu ku Malawi kuno, mukatimo azayamba kuunika monso imene timati local governance issues. Chabwino. Ndi tiyende ndithu mogwirizana ndi anduna athu otilankhulira kuyang'ana chitsogolo kuti kutipanga bwanji ngati Amalawi kuti ndalama zizipezeka, chifukwa njira zina zaoneka zochepesa kuonongeka kwa ndalama zochitika zina zimene zisosayenera. Ndikupasani 30 more seconds kuti sota timve. Yeah, ndimilepo mwe. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Tiliso ndi Awile Kambwandira palaini amene ndi mkulu wa Center for Social Accountability and Transparency rather. Kambwandira, mwadzuka bwanji? Akambwandira, mwadzuka bwanji? Tatsuka ino madzuka bwanji? Tadzuka sobwino. Takulandirani mu programu yathu. Nkhani ndi imeneyi, kuchepa kwa ndalama za thandizo zimene zikupita ku dziko la Malawi. United Kingdom yatichepetsa, mwamvanso kuchokera kwa anduna achiro aso analankhula apa, koma ndifuna kumva kuchokera kwa inu ngati amabungwe amene mmakhalanso mukuyang'anira kayendetsedwe ka ntchito za boma, chuma cha boma. Izi zikupereka phunziro lanji pa Malawi makapa nkhani yakudalira kwambiri ndalama zotithandizira kuchokera ku mayiko akunja? Zikomo kwambiri. Ndamva amene andunawo anafotokozera komanso achiro amene afotokozera. Ndemwe ndisanayankhe funso lanu ndimafuna ndinene kuti nkhaniyi nditayimva ndinalodabwa kwenikweni, komano tinali ndi nkhawa chifukwa chonena kuti izi zikubwera pamene tikuoneka kunena kuti ngati dziko tikukhazikabe kumadalira zithandizo za mayiko ngati amenewa. Ndimafuna nditsindike kuti ndalama itha kuoneka ngati yochepa koma si yochepa. Tikunena pano ti bungwe la UK lokha, dziko la UK lokha, America taona yapanga zomwezo, Germany pompanonso yalengeza kunena kuti ikuchepetsa. Mayiko ambiri ndithu mwina ku Europe amene amathandiza akuchepetsa thandizo limene amapereka ku dziko. Ndiye funso kumati kodi chifukwa chani mwina patatha zaka 60 ngati dziko tikukhalabe omadalira thandizo kuchokera ku mayiko ngati America? Mwina zimenezo zopetsa chisoni. Ukamava mmene amayankhulira atsogoleri athu, ndamva kwambiri mmene afotokozera anamalomba, utha kuona kunena kuti tili ndi adindo amene mwina kuganiza kwambiri za Amalawi, komano ukamaona zimene zimachitika umaona kunena kuti zioneka kuti nzosiyana kwambiri. Anafotokoza kunena kuti mu nyumba mukakhala mavuto imayenera kuchepetsa zina zochitika, koma kodi tikuchepetsa zochitika ngati dziko? Muona kunena kuti Katangale akupita patsogolo, muona kunena kuti tikukhalirabe kudalira mayiko ngati amenewa, muona kunena kuti zambiri zimene zikuchitika sizikuonetsa kunena kuti ndife dziko limene nyumba yathu sili bwino. Anakambapo kani za austerity measures. Austerity measures ndi awati kanikawa talepera ndithu kuti tipange austerity measure. Ndiye mwina kupita patsogolo ukunena kuti nthawi yakwana tsopano nena kuti ngati dziko mwina tidziunikire kunena kuti ndi chani chimene tingapange ndi cholinga chonena kuti tikhale oyima padokha. Mukaonatu boma la UK limatithandiza munjira zambiri. Nkhani za umoyo munafotokoza kale pamene paja, nkhani za maphunziro, mtukula pakhomo kumene. Izi zikuthandiza kunena kuti ngakhale nambala ya anthu amene amapindula ndi mapologalamu a mtukula pakhomo, nambala imene ija ichepa. Ndiye mwina tikakamba nkhani za chimene tikuphunzira kunena kuti tiphunzire kunena kuti thandizo limene limachoka ku mayiko ngati amenewa silodalirika.
ifeyo ngati dziko tikuyenera kupeza njira zonena kuti zitithandizire kunena kuti tikhale ndithu oyima patokha. Chabwino. Mdziko muno anafotokoza kale achira muli miyala yambiri yonena kuti titakhala kuti miyala imene tikuchita malonda mokhazikika bwino ngati dziko sitidandaula kena kalikonse, koma ukaona mmene makampani akupatsidwira kuti akumbe miyala imene ija akhala ngati palibe transparency, khala ngati pali katangale, ndiye kuti zotsatira zake tikukhazikikabe mwina kumadalira ku maiko akunja. Chabwino, ndithokoze kwambiri akambwandira, tikhale tikubwereranso, koma choyambirira timvenso kuchokera kwa amalawi amene ali m'madera osiyanasiyana kuti nawonso maganizo awo ndi otani pa nkhani tisanabwerere kwa anduna anamalomba kuti ayikireponso ndemanga pa zomwe zakambidwazi. Tiyambire ku Mchinji kumene Patrick Nyirenda ali ndithu pa line kuti achezenso ndi amalawi. Patrick, wadzuka bwanji? ndadzuka bwino kuno kumchinji tamadzuka bwanji mmene kunonso tadzuka bwino ndithu, ndikupatse mpata ucheze ndi amalawi. chabwino apa ndili ndi malawi mmodzi amene ndifuna aperekeko maganizo ake pa zomwe tikukambirana lero. wachikulire kuyambira dzina lija komanso kuti maganizo ake kuti dzina langa ndinafulukiza nyimbo zimene ndimapita kuona ndine mbusa. chabwino dziko la UK likunena kuti lichepesa nayamba kuchepesa makamaka ndemetsanizo limene limapereka kuno kwathu Malawi. Thandizo la UK limene limafikira magawo ena ndi ena amene akufunikiranso kwambiri kwa nzika za dziko. Kukamba nkhani yokhuzana ndi HIV and AIDS, nkhani yokhuzana ndi uchembere wabwino, komanso nkhani yokhuzana ndi kulimbikitsa democracy. Pakadali panopa akunena kuti achepesa ndi 60 kwacha pa 100 kwacha na iliyonse. Koma wafika mchaka cha 2028 ndi 2029 akakhala atachepesa thandizo lawo limene ndi 90 kwacha. Ndino nzika ya Malawi muganizo ndotani ndipo nkhani mwera. Nkhani iyi chilungamo chake chimene tikuvomereza kuba thandizo somulamulira mwini wake. Ife timene tikuvomereza chimene otithandizayo abereki, koma ife ngati dziko timayenera kuti tikhale ndi njira zathu zokhwima zoti kodi tikhoza kutithandiza bwanji patokha. So Mulungu potiika mdziko ali ndi cholinga, ndi tikamangodalirabe thandizo tikumana ndi mavuto ambiri chifukwa chona kuti otithandizawo ndi anthu awo nawonso amakumananso ndi mavuto. Ndiye ife ngati dziko timeneka kuti tivomereze. Mukuona kuti kuchepesa kumeneku kwa thandizo limeneli kukhuza bwanji miyoyo ya Malawi? Mavuto akhalapo chifukwa choti ngati tidazowerera timayembekezera mavuto mwanjeneri yonse tisazembe tiyeneka kukumana nawo. Chifukwa apa sitingazembe kuti mavuto sitikumana nawo, mavuto tikumana nawo chifukwa choti amene amatithandizawo vana kuti vachepetse pamenepo ndiye mwanjeneri yonse mavuto tikumana nawo. Komalizira kwenye ngati dziko tiitenji kunena kuti tizitha mwina kusadalira kwambiri maiko akunja, tiitenji ngati dziko. Ngati dziko timenekera wani tikhulupirire kuti dziko kuno kuli Mulungu adatiyika ndi cholinga, ndipo chiyembekezo chathu timayenera tidoti kumwamba osati kuchokeranso kumayiko ena. Mulungu atipatse nzeru zoti tikhoza kuyamba kumadzithandiza patokha ngati dziko. Mmene mubena ndi ndimene ndachiyezera ndi mmodzi mwa amalawi kuno ku Mchinji, pitizano chokera kumene ku Blantyre. Zikomo kwambiri Patrick. Tilowerenso ku Nsanje kumene ndithu Innocent Kalikokha alinso ndi amalawi. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya inu mmene kumadzuka bwanji? Tadzuka bwino, ndikupatse bwalo. Zikomo kwambiri. Choyamba tiudziwe dzina liti? Ine Mweta Katemba. Chabwino, akatemba nkhani ndi imene yakuti UK yachepetsa yayamba kuchepetsa thandizo limene limapereka dziko lino chaka cha chuma cha 2026-2027 lichepetsa ndi 60%, ndipo pomafika mchaka cha chuma cha 2028-2029 lidzachepetsa ndi 90%. Mukuganiza kuti kuchepetsedwa kwa ndalama zimenezi kungakhudze bwanji moyo wa anthu wamba? Monga aliyense Malawi akudziwa panopa Malawi tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kale, monga kuchipatala pena kupeza ndi mankhwala kulibe, kumbali ya maphunziro kupeza kuti ana ambiri lero
akugonabe akuphunzirabe pamtengo or kukhala pansi opanda madeski komanso kumbali ya kusintha kwa nyengo. Malawi ndi dziko limodzi limene limakumana ndi mavuto amene wawa kwambiri pafupifupi every year ndikhoza kutero. Komanso even nkhani ya democracy tikadalibe kutali ngati dziko. Zonsezi zimadalira zithandizo zochokera maiko ngati UK. So papapa Malawi aliyense panopa ali ndi nkhawa kwambiri kuti kodi tiyenda bwanji tsogolo kupanda mathandizo ngati amene wawa. Tili ndi nkhawa yayikulu kwambiri kuti zambiri zikhoza kutivuta kunena chilungamo mosapyatira zikhoza kutisokonekera kwambiri. Yeah, sure. Chabwino muganiza kuti boma liyenera kuchita chiyani kuti dzikoli lisamadalire kwambiri thandizo la maiko akunja? Yes, ngati boma tikuyenera Malawi ngati dziko ikuyenera kukhala ndi ndondomeko zokhazikika zofuna kuonesesa kuti ngati dziko tikutha kuziyimirira patokha. Inde tikwanisa 100%, komabe tikhale ndi njira ngati mwachisanzo tilimbikitse mafactory eti tionesese kuti ngati dziko tilolere ma investors kapena kuti makampani amene ali ndi chidwi chofuna kukhazikitsa mabizinesi yawo Malawi tialole amene achabwere chifukwa tithandiza tichepese zina ndi zina zimene zimapangisa kuti munthu agwe ulesi kapena kampani igwe ulesi kukhazikitsa makampani Malawi. Tionesese anthu aja tatsegulire tikhale friendly, tatsegulire koma abwere atithandize chifukwa akabwera wane zoti achinyamata ambiri akhala pa ntchito komanso ngati dziko izitolera misonkho yochuluka kuchokera ku makampani amenewo. Ndalama zimene zozo zizilowa m'malo mwa ma donations kapena kuti m'malo mwa zithandizo zimene zakhala zikubwera kuchipatala, kumaphunziro, kaya ku climate change, makamaka kusintha kwa nyengo. Tizitha kuthandizikira ndi ndalama zimene zozo. Komanso ngati dziko tiyeni tilimbikitse nkhani ya kukopa alendo. Tikhazikitse njira zabwinobwino tikonze kumene kuja kuti zitheke tikope alendo ochuluka kuti tikwanise kupeza ndalama zakunja. Chabwino tikuthokozeni chifukwa munali nawo mprogram imene abena umu ndimene ndachezera ndi amenewa akatemba kuno kutsanja. Tathokoza kwambiri Innocent. Tamva kuchokera ndithu kwa Malawi magawo osiyanasiyana. Ndibwerere kwa anduna pamene tikupita ku malechereche ya programu yathu. Zambiri zakambidwa, mwamva maganizo ndithu komanso ndemanga zimene zaperekedwa. Nkhani imene mwina ndifuna mpange address kumapeto kwa programu yathu pamene tikumaliza ndi nkhani ya yomwe akambaponso akambwandira kuti mwafotokoza kuti boma likudziwa tili ndi ndondomeko zimene zikutsatira ma austerity measures koma kuti zikuoneka kuti zinthuzi sizikuyenda. Tikulankhula zambiri, boma likulankhula zambiri, koma pa ground zomwe zikuchitika tikuchitabe ngati anthu amene tili ndi chuma chosefukira. Mwina munganenepo chani kupita chisogolo komanso pa zomwe utsatira thandizo limene uchepetsa tiyembekezere kusintha kotani kuchokera ku boma pofuna kuonetsetsa kuti zinthu zipitirire kuyenda bwino mdziko muno? Zikomo kwambiri waja kundipatsira nkhani imeneyi. Nakakonda akambwandira wana kafotokoza kuti chimeneyo sakuchiona chisakuyenda bwino ndi chani. Nakayambira pamenepo chifukwa ifeyo kuboma tikuchita kuona kuti zinthu zikusintha ndipo tikusintha zinthu. Sitingasinthe zinthu zomwina tsiku limodzi kuti zonsezo zasinthika, koma tikudziwa ndithu tikupita tikupita kumalo kwakuti zinthu zikusintha ndipo tsiku ndi tsiku we are registering gains. Tikamatero ifeyo timakhala ndi chilimbikitso. Ndiye mina nakakonda nakanena malo specifically malo amene akuona kuti zinthu sizikusintha. Chifukwa ife pano tikuyendetsera boma mutati muone zogulagulazi ayi zoyendayenda ayi aliyenseyo akhale ndi umwini umalawi ujaonekere panopa tonse tikhalire pamodzi kandi waku opposition osati kukokana kupanga nthaa chifukwa dziko lino la tonse palibe amene so apite kwina kulikonse. Mavuto amene timakumana nawo tizikumana nawo momuno ngati kusowa kwa ndalama kuti tizikumana momuno koma tikakonza tonse tidzachita bwino, tonse tidzakhala bwino. Ndikupempha kwanga ndikuona kuti aliyense akhale Malawi okonda dziko lake, ogwira ntchito,
osati kukokana ayi. Chabwino ndathokoza kwambiri anduna chifukwa chobwera mpulogalamu yathu. Zikomo kwambiri ndathokoza zikomo. Akambwandira kwa mphindi imodzi chabe pamene tikumaliza pulogalamu yathu ndemangani yomaliza mpulogalamu muno ndi otani komanso ngati boma ndi mabungwe oyima pawo komwe si aboma agwirire ntchito limodzi bwanji pofuna kupititsa patsogolo chuma cha Malawi ndi chitukuko. Zikomo kwambiri inenso mina ndikamba zambiri. Mina ndimangofuna ndikambe pofundo zitatu kunena kuti choyambirira zimene zikuchitikazi mina zitipatse mwayi ngati dziko tikhale pasi nkuwunikira kunena kuti kodi tipange motani. Afotokoza bwino anduna kuti dzikoli ndi lathu tigwirane manja. Ndiye mina pazochitika tikamachita zochitika zizionekadi kuti dzikoli ndi lathu. Mina nthawi yakwana tsopano kuti tisinthenso kaganizidwe kathu mwina komaona ngati kuti madona ali ndi udindo ali ndi umwini oti azithandiza zitukuko zathu. Dziko lino litukuka ngati titatenge umwini. Ndiye kofunikira ndithu kuti mwina nthawi yakwana kuti tipite kumalowera kodzidalira koma zonsezi zitheka ngati tingathane ndi katangale. Chabwino. Kunena pano katangale mdziko muno wamangathenje kwambiri. Zonsezi zitheka ngati kandalama kochepa kamene tikupezako tikukagwiritsa ntchito moyenerera. Zimene zipakana tili kuziona. Zonsezi zitheka ngati tingaonjezere njira zotolera ndalama mwina kudzera ku mining kumene nakamba nduna tiyenacha. Mwina mwachidule ndimafuna ndime pamene zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri akambwandira Achirwa mwa mphindi imodzi kwambiri mwinaso mwa in 50 seconds mu ndemangani yomaliza mpulogalamu yathuyi ndi otani. Choyambirira ndichonena kuti tizindikire kuti mayiko akunja ali adapanga ndondomeko yawo andazinka na machepesa. Chachiwiri tizindikire kuti kapena tinene tipemphe kuti fiscal discipline, transparency and accountability ziyenda mofulumira samachedwe. Chachitatu ndi nkhani yonena kuti tisachedwese internal economic reforms, tisinthe kapangidwe kathu ka zinthu internal economic reforms zathu zaise tokha Malawi tizipange monga ngati mmene tapempherapo oyambirira muja mofulumira ndithu osati mochedwa kuti tizipeza ndalama zathu zoti tizilamulira tokha Amalawi. Chabwino. Ndathokoza kwambiri Achirwa. Kwanangwa zambiri zakambedwa komano pomalizira timalize motani. Chosangalatsa nchakuti tonse tikhanga tikuziwa chimene chikuyenera kuchitika kuti dzikoli silingachite bwino pokhapokha titasamala chuma chathu tidzipangire chuma komanso kusamala. Komano mwina vuto ndirakuti tonsefe tikhozotsimikizaso kuti ndi dziko limene lili achibwana kwambiri. Chibwana chachuluka ndi kupita kutsogoloko mwina kuti vuta enawo akamachoka ngati mene akuchokera UK tiyembekeze mavuto akulu kwambiri chifukwa machitidwe athu azinthu ndi mwina tiyekeze ndi munthu amene ali othandizidwa komano mamoti ndalama zothandizidwazo akaguleka mwina zofunikira ngati sopo ufa kaya kuthandizirana ku sukulu iyeyo ndiye akupita kukaguliramo wankuledzera kumayenda imokuwa mwinaso kumatukwana mmodzi kumene ndi chitidwe ngati umenewo palibe chimene tingaphulepo. Ndiye tisamale kwambiri fa tili ndi anthu ambirimbiri amene anapasidwa ntchito mboma plus makampani aboma amene akugwiritsa ntchito zinthu za mtengo wapatali kwambiri komanso kutenga ndalama zochuluka zimene mwina ine ake amene akaona amene amatigayira ndalama waku UK akumadabwa kuti ngati David Cameron anayendapo pa sitima kuli bwanji inuyo ngati anduna na malomba kodi muchita kufunika chihayirax choti maintenance yokhayo ni ndalama zambiri asiwo wa kampani yo yaboma azikhala ndi ndalama zambiri ndalama zoti nazo muona kuti tilibe so pabepo ine ake akumaonanso nkuona kuti mwina awawa paokha kulephera kuganiza ife tiye nditenge kukathuka
kusogoloko akavutika mwina zizapatsa nzeru mwina asiya kugula zopuma azikagula no za size yawo. Chabwino timalizire pamenepo programu yathu ya kulinji yoyamba musabata imeneyi imene timakambirana za kuchepetsedwa kwa thandizo lochokera ku boma la United Kingdom kuti zimenezi zikutanthauzanje pa chuma cha Malawi ndipo zikhali ndizotsatira zotani. Tithokoze ndithu mpulogalamu mu studio muno ndinali ndi wanangu achafulumira komanso tinali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba, katswiri pa nkhani za chuma a Happy Chirwa komanso mtsogoleri wa Center for Social Accountability and Transparency Wile Kambwandira. Tithokozenso atolankhani athu Innocent Kalikokha komanso Patrick Nyirenda komanso Chisomo Khaso kuonetsetsa kuti zonse zili bwino. Ine ndi Benedetta Chiwandamia, tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija pamene mukumvera ma programu athu otsatira pano pa Wireless ya Times. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji gataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika jani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga solola ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga mziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji